Cherokee Language Lessons 1. 3rd edition. Day 13. Translate. Hawa. Okay. Translate. Tsgina. He, she, it, they, that. Translate. Hadla arsgi. Where is he? Where are they? Translate. Ina ale naa? Far and or near. Translate. Sohne ladu. 19. Translate. 19. 40. Translate. 40. 8. Translate. 8. 10. Translate. 10. 50. Translate. 50. Let all of you do them. Translate. Sadu. 11. Translate. 11. Isn't it well? Translate. Aya? I, we. Translate. Kanigida. Nothing. Zero. Translate. Neladu. 18. Translate. 18. 20. Translate. 20. A woman sees this. Translate. Distigoliya. Let the two of you read them. Translate. Distowelaga. Let the two of you write them. Translate. Ayo. Ouch. Translate. Tsgigadu. 15. Translate. 5. Peaceful. Well in health. Translate. Daladu. 16. Translate. Hadla nataga. Where is the tree? Translate. Sudalsgohi? 60. Translate. 60. 30. Translate. Hadla nataga. Where are the trees? Translate. Nihi. You. Translate. Taldu. 12. Translate. 12. 9. Translate. 9. No. Not. Translate. Galhgwadu. 17. Translate. 17. 14. Translate. Ala. Yes. Translate. Not. 0. Translate. Ahani ale uhna. Here and or there. Translate. Disadud dehigohti. You see traps. Translate. Siyo. Hello. Here is a new phrase. Galhgwasgohi. Again. Galhgwasgohi. In English. 70. Translate. Hawa. Okay. Translate. Erski. He, she, it, they, that. Translate. Hadla erskina. Where is he? Where are they? Translate. Ina ale naa? Far and or near. Translate. Sohneladu. 19. Translate. 19. 40. Translate. 40. 8. Translate. 8. 10. Translate. 10. 50. Translate. 50. Let all of you do them. Translate. Sadu. 11. Translate. 11. I, we. Translate. Kanigida. Nothing. 0. Translate. Neladu. 18. Translate. 18. 20. Translate. 20. A woman sees this. Translate. Distigoliya. Let the two of you read them. Translate. Distohwelaga. Let the two of you write them. Translate. Sgigadu. 15. Translate. 15. 16. Translate. 16. Where is the tree? Translate. Sudalsgohi? 60. Translate. 60. 30. Translate. Hadla na dedlugui. Where are the trees? Translate. Nihi. You. Translate. Daldu. 12. Translate. 12. 9. Translate. Galhgwadu. 17. Translate. Nigadu. 14. Translate. 0. 0. Translate. Ahni ale uhna. Here and or there. Translate. Disada dehigohti. You see traps. Here is a new phrase. Nelsgohi. Again. Nelsgohi. In English. 80. Translate. 80. Isn't it well? Translate. Ayo. Ouch. Translate. Tohi. Peaceful. Well in health. Translate. Pla. No. Not. Translate. Aa. Yes. Translate. Galhgwasgohi. 70. Here is a new phrase. 70. Again. 70. In English. 90. Translate. Osiyo. Hello. Translate. Nesgohi. 80. Here is a new phrase. Sgohitsgwa. Again. Sgohitsgwa. In English. 100. Translate. 100. Okay. Translate. 10. 19. Translate. 19. 40. Translate. 40. 8. Translate. 8. 10. Translate. 10. 50. Translate. 50. 11. Translate. 11. Nothing. 0. Translate. 0. 18. Translate. 18. 20. Translate. 20. 15. Translate. 15. 16. Translate. 16. 60. Translate. 60. 30. Translate. 30. 12. Translate. 12. 9. Translate. 9. 17. Translate. 17. 14. Translate. 14. 0. Translate. 0. 70. Translate. 70. 90. Translate. 90. 80. Here is a new phrase. 881. Again. 881. Also. 81. In English. 7 and 13 is 20. Translate. 7. He, she, it, they, that. Translate. Hadla 7. Where is he? Where are they? Translate. Ina ale naa? Far and or near. Translate. Nidijadaga. Let all of you do them. Translate. Aya. I, we. Translate. Agehya hii agoti. A woman sees this. Translate. Distigoliya. Let the two of you read them. Translate. Distohwelaga. Let the two of you write them. Translate. Hadla nahagari. Where is the tree? Translate. Skohi tskwa? 100. Translate. 101. 7 and 1 is 8. Translate. Hadla na dehaga. Where are the trees? Translate. Nihi? You. Translate. Ahani ale uhna? Here and or there. Translate. Disadud dehigohti. You see traps. Translate. Tohiju. Isn't it well? Translate. Ayo. Ouch. Translate. Tohi. Peaceful. Well in health. Translate. Sohnel sgohi. 90. Translate. 90. 7 and 13 is 20. Translate. 7 ale 20. 5 and 9 is 14. Translate. 5. No. Not. Translate. A. Yes. Translate. Osiyo. Hello. Translate. 90. 7 and 1 is 8. Translate. 8. 8 and 7 is 15. Translate. 15. 19. Translate. 20. 70. Translate. 70. 80. Translate. 80. 100. Translate. 100. 90. Translate. 901. 7 and 13 is 20. Translate. 7 ale 12. 5 and 9 is 14. Translate. 5 ale 17. 7 and 1 is 8. Here is a new phrase. Hilayai. Again. Hilayai. Also. Hilaya. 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 In English. When? Translate. Naksgoi. 40. Translate. 40. 8. Translate. 7. 10. Translate. 7. 50. Translate. 50. 11. Translate. 11. Nothing. 0. Translate. 0. 18. Translate. 18. 20. Translate. Sgigadu. 15. Translate. 15. 16. Translate. 16. 60. Translate. 60. 30. Translate. 30. 12. Translate. 12. 8 and 7 is 15. Here is a new phrase. Gako. Again. Gako. In English. Who? Translate. Sohnela. 9. Translate. 9. 17. Translate. 17. 14. Translate. 14. 0. Translate. 57. 5 and 9 is 14. Translate. 5. When? Here is a new phrase. Gagi. Again. Gagi. In English. Who again? Translate. Ersgina. He, she, it, they, that. Translate. Sohneladu. 19. Translate. 19. 70. Translate. 70. 80. Translate. 80. 100. Translate. 100. 90. Translate. 900. 7 and 13 is 20. Translate. 9 7 21. 7 and 1 is 8. Translate. 7. 40. Translate. 40. 8. Translate. 7. 10. Translate. 10. 50. Translate. 50. 11. Translate. 11. Nothing. 0. Translate. Neladu. 18. Translate. 18. 20. Translate. 12. 15. Translate. 15. 16. Translate. 16. 60. Translate. 60. 30. Translate. 30. 12. Translate. 12 ale gahkwog sgigad ig. 8 and 7 is 15. Translate. Gago. Who? Translate. Sohnela. 9. Translate. Gahkwadu. 17. Translate. 17. 14. Translate. 14. 0. Translate. Hiskale sohnel nigad ig. 5 and 9 is 14. Translate. 5 9. When? Here is a new phrase. Gado. Again. Gado. Also. Do. In English. What? Translate. Hatsla nasgi? Where is he? Where are they? Translate. Ina ale naa? Far and or near. Translate. Nidijadaga. Let all of you do them. Translate. Aya. I, we. Translate. Agehya hi agoti. A woman sees this. Translate. Distigoliya. Let the two of you read them. Translate. Distowelaga. Let the two of you write them. Translate. Hadla natluhgui. Where is the tree? Translate. Hadla nadehaga? Where are the trees? Translate. Nihi. You. Translate. Ahni ale uhna? Here and or there. Translate. Disadadi dehigotiha. You see traps. Translate. Gagi. Who again? Here is a new phrase. Gadogi. Again. Gadogi. Also. Dogi. In English. What again? Translate. Galhgwasgohi. 70. Translate. 70. 100. Translate. Galhgwogi ale 100 igi. 7 and 13 is 20. Translate. 7 ale 13 ig. 8 and 7 is 15. Translate. Gagu? Who? Translate. Hilayui? When? Translate. Do? What? Translate. Gagi? Who again? Translate. Do ust? Which one? Translate. 80. 80. Translate. 80. 90. Translate. Gadogi? What again? Translate. Do unst? Which ones? Translate. 80. 70. Translate. 70. 100. Translate. 100 ig. 7 and 13 is 20. Translate. Gagu? Who? Translate. Hilayui? When? Translate. Do? What? Translate. Gagi? Who again? Translate. Do usti? Which one? Translate. Dogi? What again? Here is a new phrase. Gado usti? Again. Gado usti? Also. Do usti? Do ust? In English. What thing? What? Translate. 80. 80. Translate. Gado usti? Which ones? Here is a new phrase. Gadoha? Again. Gadoha? Also. Doha? In English. Why? Translate. 80. 90. Here is a new phrase. Antoni dagwa doa? Again. Antoni dagwa doa? Also. Anton dagwa do? Dagwa do Antoni? In English. My name is Anthony. Translate. Sgohitsgwa. 100. Translate. Gakwo. Who? Translate. Hilayu? When? Translate. Do? What? Translate. Gagi? Uyen? Translate. Do usdi? Which one? Translate. Gadogi? What again? Translate. Do usdi? What thing? What? Translate. Do unsdi? Which ones? Translate. Doha? Why? Here is a new phrase. Linida ale magali dogina doa. Again. Linida ale magali dogina doa. Also. Lini ale magal dogina do? Dogina do lini ale magal? In English. Her and my names are Linda and Michael. Translate. Gakwogi ale jogadu talsgohi igi. 7 and 13 is 20. Translate. 7 dagwa 20. My name is Anthony. Translate. Do usdi? Which one? Translate. Linida ale magali dogina doa? Her and my names are Linda and Michael. Translate. Gadoha? Why? Translate. Dogi? What again? Translate. Antoni dagwa doa? My name is Anthony. Translate. Do unsdi? Which ones? Translate. Do? What? Translate. Gakwo? Who? Translate. Do usdi? What thing? What? Translate. Gado? What? Translate. Do usdi? What thing? What? Translate. Gadogi? What again? Translate. Linida ale magal dogina do? Her and my names are Linda and Michael. Translate. Hilayui? When? Translate. Gagi? Who again? Translate. Antoni dagwadoa? My name is Anthony. Translate. Doha? Why? Translate. Linida ale magali doginadoa? Her and my names are Linda and Michael. Translate. Dagwado Antoni? My name is Anthony. Translate. Do usd? What thing? What? Translate. Doha? Why? Translate. Gago? Who? Translate. Gado? What? Translate. Gadoha? Why? Translate. Antoni dagwadoa? My name is Anthony. Translate. Do usdi? What thing? What? Translate. Lini ale magal doginado? Her and my names are Linda and Michael. Translate. Gagi? Who again? Translate. Dogi? What again? Translate. Gadoha? Why? Translate. Linida ale magal doginado? Her and my names are Linda and Michael. Translate. Antoni dagwado? My name is Anthony. Translate. Do usd? What thing? What? Translate. Linida ale magali doginadoa? Her and my names are Linda and Michael. Complete the lesson material through the end of chapter 11. This concludes this audio exercise. Production copyright 2022 by Michael Conrad. This work is licensed to you under the Creative Commons Attribution Share Alike license. To obtain a copy of this license, please look up Creative Commons online. You are free to share, copy, and distribute this work. If you alter, build upon, or transform this work, you must use the same license on the resulting work. This audio file was produced on August 23, 2022 by Michael Conrad.